Lanet benden korkun yok. Gayrı Temurtaş'ın hükmü Osmanlı Devleti'nin topraklarında bitmiştir. Ne yaptığını tasvip ediyoruz ne de devletini tanıyoruz. Ve tarih yalnızca buna cesaret edebilenleri hatırlayacaktır. Sen ne dersin Şahinşah Bey? Sultan Orhan'ın buyruğundan çıkmayacağız derim. Ta ki Şimdi bana söz veresin Dursun. Hiç gitmeyeceksin değil mi? Ölüm senin kurtuluşun olur. Beni sen öldürdün Flavius. Temurtaş, hudut karakolumuzu basmış ağabey. Bize biat etmeyen gazabımıza mazhar olacak. Uçların hakimi, şehri Bursa'nın fatihi, Sultan Orhan Gazi Hazretleri. Allahu Teala ne beni ne de neslimden gelenleri yolunda gaza yapmaktan ayırmasın.